איר זעט וואס איז טיאטער? קודם גייט מען צום קינד דערנאך צו די חופה. מזל טוב מזל טוב מיט מזל זאלט איר לעבן אין גיכן ביי אייך. שוין, די חתונה האט זיך געענדיגט, די געסט זענען זיך צעגאנגען, דאס פארל ציילט די טשעקן ביז שפעט אין דער נאכט, ווייל דאס וואס מען דארף מאכן האט מען דאך שוין פון לאנג געמאכט. און זי זאגט צו אים אזוי מיט א זיס קול, געדענק, אני איך בין דיין ווייב, איין גוף און איין לייב. האסט מיט מיר געשפילט א ליבע, האסט מיר געגעבן א כתובה, געבונדן זענען מיר ביידע בפני כל עם ועדה. געדענק, ווען איז דארפסטו הערן נאר מיין זיס קול. דו דארפסט טראגן אויף זיך דעם עול. ביי מיר דארפסטו זיין סטאטיש, נאר סימפאטיש און באלעבאטיש, און זאלסט נישט זיין צו יעדן מיידל נאש-בראטיש, אז נישט וועסטו באקומען אין מארדע ארייב, ווייל אני איך בין דיין ווייב. לא, דו טארסט נישט גיין אליין, און נישט מיט קאלעגן, און וועגן אלץ דארפסטו ביי מיר פרעגן. אן מיר טארסטו נישט מאכן א שפאן. נישט אין קינא, נישט אין רעסטאראן, אפילו אז דו ביסט א מאן און האסט א ווייב א בין וואס גיט האניג און שטעכט, וואס שעלט און איז גערעכט, וואס בינדט און פארפלעכט אלע טעג און אלע נעכט, געדענק, איך בין דיין ווייב און דו ביסט מיין קנעכט. געדענק, דו ביסט נאך מיר געלאפן. דו ביסט צו מיר געקראָכן, האָסט מיך געהאַלטן אין איין בלאָפֿן, אַז איך בין די קליגסטע און די שענסטע. דערפֿאַר מוזטו איצט ראָמען די שטוב און וואַשן די פֿענצטער. זאָלסט נישט גיין אין פֿרעמדע שטובן. מיינע חברטעס מוזטו נישט ליבן, נישט אויפֿן ווינקען, נישט פּלאַטאָניש, נישט בעל-פּה, נישט טעלעפֿאָניש. זאָלסט נישט רעדן מיט מיר פּאָליטיק. אז נישט וועסטו כאפן א פליק אז וועסט ביי מיר פליען ווי א רוח און געדענק שלימזל אז דיין ווייב בין איך. ווען איך רעד זאלסטו האלטן דאס מויל, אז נישט וועל איך דיך פארשווארצן ווי קויל. איך וועל מאכן געוואלדן יללות און איך וועל דיך באווארפן מיט קללות אז דו זאלסט האבן אלע אידישע שונאים'ס מפלות. זאל דיך איבערפארן אן אויטא פון דער ערגסטער מארקע. אז דו זאלסט אריינפאלן מיט דיין סעקרעטארקע, אויב דו וועסט נאר קענען, זאל פון דיר ווערן א לאמפ, דאס הייסט זאלסט הענגען און ברענען. אז וואס דו וועסט עסן, זאלסט אין דעם פילן דעם טעם פון כריין. דאס ווינטשט דיר דיין ווייב, ונאמר אמן! מאדערנע צייטן, הא? איך טראכט, מיין באבע וואלט געהאט די העזה אין טאג פון דער חופה זאגן מיין זיידן עפעס אזא מין מעשה, עס וואלט אים בכלל נישט איינגעפאלן. ווייל אמאל אמאל זענען געווען אנדערש, אלץ האט זיך אויפגעפירט אנדערש, אמאל א בחור איז געקומען נעמען א מיידל אויף א שפאציר, האט ער זיך אויסגעפוצט, זי האט אויך אנגעטון די שבת'דיגע קליידל, און אזוי ווי שמוליק האט געזאגט, די האר האט זי אנגעשמירט מיט נאפט זאלן גלענצן, וואס ער האט אייך נישט געזאגט איז פון דערווייל האט עס גאנץ פיין געשטינקען, און מ'האט זיך געהאלטן שמוליק נישט ביי די הענטעלעך, אך אך ביי די פינגערלעך, אך און זיי האבן שפאצירט אויף דעם איינציגן געסל דארט, אוי, אין שטעטל ארויף און אראפ און ארויף און אראפ, און די לבנה האט געשיינט, און אלעס איז געווען אזוי ראמאנטיש. אבער היינט אז א בחור קומט נעמען א מיידל אויף א שפאציר, קודם קומט ער מיט א מאטאציקל, בר-ר-ר-ר-ר, די הויזן זענען צעריסן, די קניעס קריכן ארויס, נעמט זיך נישט איבער, די הויזן קאסטן אסאך טייערער. יא, איך ווייס ביי אונז טאמער אפאר הויזן האבן זיך צעריסן, אדער מ'האט געלייגט א לאטע, אדער מ'איז נישט ארויס פון שטוב. און ער גיט א פייף פון הינטן. א ווארף אראפ פונעם זעקסטן שטאק, דאס קליידל איז ביז אהער, און די מאמע, די מאמע שרייט אויך נאך, שושנה! האסט נישט פארגעסן מיטצונעמען די פילן? מאדערנע צייטן. וואס זאל איך אייך זאגן, אבער ס'איז דא איין זאך וויל איך אייך זאגן וואס האט זיך נישט געביטן, נישט נעכטן, נישט היינט, איך האב שטארק מורא אז מארגן אויך נישט. וואס איז דאס? די מענער בארעדן די ווייבער. אלע מענער באקלאגן זיך. איך וועל אייך געבן א ביישפיל, צוויי מענער טרעפן זיך, זאגט איינער, אוי אוי האב איך א ווייב הייסט זי חיה, זאגט דער צווייטער, און איך האב א חיה הייסט זי שרה. אדער א מאן נעמט די פרוי צום דאקטער ווייל זי האט זיך נישט אזוי גוט געפילט, דער דאקטער נעמט זי אריין אין קאבינעט, ער באטראכט זי פון אויבן ביז אראפ, ער קומט ארויס, זאגט, אדוני, אדוני אייער פרוי געפעלט מיר נישט. זאגט דער דאקטער, מיר אויך נישט. אן אלמן קומט אהיים פון די לוויה פון זיין ווייב, קומט אזוי טרויעריג ביי די טיר, ער גייט עפענען די טיר, פליט דורך א פייגעלע מאכט אים אן אויפן קאפ. זאגט ער, שוין, ביסט שוין אנגעקומען?